قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. والقائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. القائل: أنا محمد وأنا أحمد، أنا رسول الرحمة وأنا رسول الملحمة، بعثت بالجهاد ولا أبعث بالزراع، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para masyayikh, para ulama, sadhâjâ ghuru kong-langkong, sareng sè molja Kiai Abdul Rafi', tor sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ ghuru sè sadhâjâèpon bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor sadhâjâ èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sohibul bait, Bapak Jais sakeluarga, sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor semoga èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor semoga tekka hajat, saè hajatan dhunnya otabâ kong-langkong hajatan akhèrat. Èngghi jhughân kaulâ sadhâjâ sè hadir, semoga èparèng salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, lerres dhâbuna Kiai Rafi', ghi' bhuru ropana Pak Jais panèka cè' apora rèkan ngonjhâng parajunan sadhâjâ, sampè' bân taon ngatorè parajunan sadhâjâ, termasuk dân kaulâ jhughân sabbhân taon ampon korang langkong empa' otabâ lèma kalè, 5 taon. Yâ, torè nyonjhâng jhughân, coma ngonjhâng lako bâk modi. Sèngghâ lako ghândhèng duwâ'. Bân taon ghândhèng duwâ', mangkèn ghândhèng duwâ' saporana ghi' ta' bisa maca du'a. Katennonan mending. Dhâddhi, Pak Jais bâk ngadâ' kèng korang ngadâ'. Katerrosan parapan Garus padâ bân Ustaz Hatra, la katepangghi jhughân. Dhâddhi nyo'on sapora, ta' bisa notop kalabân du'a, dân kaulâ lako ta' mèlo jhuko' neng kantor è kantor. Kèng buntu laèn dhâggi' malè ta' patè cè' tantèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah pangajiân nyo'on sapora karna ka'dinto bâk lambat, mesthèna jhâ' kaulâ mènta bâri', maghrib bâri', tapè dân kaulâ ternyata sè lambat karna jhâlânna sè ta' bisa. Dhâddhi maghrib wirid pandâ' depan kantor ghi' tèbâna malem. Hadirin sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dân kaulâ èmot ka sèttong hadis. Dân kaulâ mangghi hadis panèka neng sèttong kètab nyamana Adz-Dzakhairul Muhammadiyah. Coba embas ka orèng sakonè'. Ta' patè jelas, sowara ta' nyaman. Ta' kadhiyâ Ustaz Khairun Nas. Allahumma shalli ala Muhammad. Dân kaulâ mangghi sèttong hadis. Dân kaulâ mangghi sèttong hadis. Dân padâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yudha'u yaumal qiyamati manabiru yajlisuna 'alaiha wa yabqa mimbari. Fala ajlisu 'alaihi." Dhâbuèpon Kanjeng Ghustè Rasulullah, "Yudha'u yaumal qiyamatil anbiya'i manabir." Paghi', dhâbuna Rasulullah, para nabi èsadhiyâi korsè bâng-sèbâng. Paghi' bilâ ampon arè kiyamat tèbâ, para nabi èsadhiyâi mimbar bâng-sèbâng, tempat kehormatan, tempat tèngghi, tempat singgasana. "Yajlisuna 'alaiha," dhâbuna Kanjeng Nabi, para nabi, sadhâjâ nabi, "yajlisuna 'alaiha," padâ alongghu ka korsè bâng-sèbâng sè èsiyappaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ manjengngaghi. Nèser ka sè terro molakna kaulâ, ghi' mon ta' terro, tiga nondhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâ alongghu Nabbhi Adam, dhâbuna Nabbhi alongghu, Nabbhi Idris alongghu, sadhâjâ nabbhi alongghu. "Wa yabqa mimbari fala ajlisu alaihi," ghun karè tang korsè sè ta' ètoju' mongko. Engko' ta' toju' ka tang korsè. Allah mator, "Bu tang Muhammad, mara toju' bân toju' dâri toju' kèngko bân mon dhibi' nabbhi sè laèn ta' alongghu kabbhi." Jhâ' tempat molja, rèng nabbhi palèng tempat molja. Mara Muhammad, dâ' remma bâ'na ma' ta' nangalè ma' ka tan-tarètanna bâ'na, ka watowana bâ'na, ka mangatowana bâ'na. Bi-nabbhi kabbhi la padâ alongghu, ma' bâ'na pas ta' toju'. Nabbhi adhâbu, "Wa yabqa mimbari fala ajlisu alaihi," ghun tang korsè sè kosong ko' ta' toju', "kuntu qaiman baina yaday Rabbi muntashiba." Engko' pèra' sè dhek-maddhek manjheng, ta' aghuliyân dhek-maddhek ngadhep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon Allah maksa ka engko' kaangghuy toju' ka korsè, sebagaimana para nabbhi padâ alongghu ka korsè bâng-sèbâng. Engko' sè pa' neng manjheng pèra', ta' aghuliyân ko'. Sampè' Allah maksa kaangghuy engko' toju' ka korsè, kèng engko' ta' toju'. Aponapa jhâ' pangajiân Kanjeng Nabbhi ma' ta' alongghu, adhâbu, "Engko' kobâtèr, engko' mon la toju' ka korsè, engko' pas pakon mangkat ka sowarghâ, dâ' remma tang ommat palèwa." Iyâ, mon engko' nyaman. Tapè tang ommat pas sapa dhâggi' sè èbhilâ, mon engko' kodhu maso' ka sowarghâ? Mara pas sapa sè ajâgâ tang ommat? Iyâ, mon tang ommat nasib pojhur kabbhi, wa. Alhamdulillah. Dhâddhi Nabbhi èmbâ ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Hadirin sami moljâ'aghi Allah. La, Nabbhi èsto dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ mènangka ommattèpon, ra-kèra lis-bâlissa kaulâ ka Rasulullah panèka ponapa? Nah, nèka pertanyaan dâ'. Hadirin sami moljâ'aghi Allah, èngghi antarana amolod. Kèng ghun jhâ' koncènan malolo. Arè pèkkèr padâ. Kaulâ dhibi' ghi' ta' amolod, ghun malem rencana kaulâ mon nè'-kènè'an bân satèya, mon bân malem konjhângan. Dhâddhi mendahulukan orèng laèn ghâllu. Ètèmbhâng abâ'. Mon orèng padâ anu kabbhi. Dhigghâl mon kaulâ pon maghi bulân Rasol ta' napa. Allahumma shalli Muhammad. Pokok niat nèka amolod terros kaulâ. Kèng konjhângan mon kaulâ tadâ' nè'-binè' terros. Ta' lowang bherrâs rè kan. Gimana bân sampèyan lowang, lowang napa? Kèr-pèkkèr nèka, pong ghi' bâdâ karèna kaulâ. Torè pas pèssè sè ngonjhâng kaulâ. Mangkèn nèka. Ma' ta' osa lowang bhândhâ bensin, ta' osa, ta' osa nyabis ka compo', ghi' pèssè roko' ta' osa. Pas ka'anto bhâi pas. Kèr-pèkkèr, Pak. Bhunten ta' osa nyabis ka kaulâ. Kompol kanto. Bhunten, jhâ' ghi' ta' ngonjhâng, Pak, pon nyabis kadhâ'. Ghi' pangghi' ghilâ konjhângan. Kèr-pèkkèr katon cè' antak, nyaghi Pak Jais bân kèng cè' nowan ngonjhâng Kidul Bari, mapah napa bân taon. Coba tanya'aghi. Mon kèra iyâ kèng nowan, Pak. Ngonjhâng, Pak. Mon kèra ta' nowan, ampon. Pon bânnya' orèng adhâbuwâghi neng kètab, ta' osa terrangaghi nèka ngèna' ka poin bhâi. Dhâbuna ulama amolod panèka tekka hajhât è antarana. Èka tekka hajhât akadhi sè dhâbuwâghi neng sèttong kètab nyamana Targhibul Mustaqim karangan Imam Nawawi Al-Bantani. Èka tekka hajhât, jhâ'. Tapè bâdâ kanca ngoca' ghulâ, "Huh, bânnè tekka hajhât mon ko' èkowa. Konjhângan molod dâ' remma, nèkanè hajhât malolo èkowa." Bâh, apa kèng? Ta' tao apa kèng jherrugâ, bhender ka sè bhâjâng mellè kessiyan kalasa'an ghuru èkowa. Akhèr pas ta' enceng amolod, engko' ghun konjhângan bhâi mèncèn. Apana polè pas molod dhibi' engko'. Bânnè tekka hajhât mon ko' nèkanè hajhât èkowa. Nèka bânnè molod enna, kèng jherrugâ mellè sè cèlo', sè kalasa'an tebbhâsân 20.000 sakalasa. Iyâ mèncèn ka orèng, Pak. Bânnè molod enna sè panyakèt, jherrugâ sala mèlè. Jhâ' mangkèn nèka dâri buwâ'-buwâ'ân ghârus. Sampè' ta' mangghi macem buwâ'-buwâ'ân, dhâng-kadhâng sambi èghibâ kèya ka lèngkèng ghunong. Iyâ ta' mèncèt orèng, Pak. Jhâ' lèng sambi. Jhâ' lèng padâ, Pak. Èngghi mon potongna padâ. Kèng mèncèt ka orèng. Waduh, samacem buwâ'-buwâ'ân kadhungdhung èghibâ, nangka èghibâ. Pokok sabbhân dhâng-kadhâng ngèyor sakalè èghibâ. Pas bâgi-bâgi ka kiyaèna, èngghi mangkèn mobilan. Nomor sepeda, ta' sepeda potong-potong bân rokok. Orèng kan jhâghâng tugghâl, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros? Kèng sossa, ya kan? Marèna manding tennonan bâjâ, marè Isya. Jhâreng Pak Jais bareng ngadâ' sing ta' paju ngarangko. Mara la kana'. Oh, ya. Bâbâk ngadâ'ân masuk. Iyâ. Asik. Oh, iyâ, jhâ' 5 taon, mon ta' 4 taon, ghândhèng duwâ' terros, yâ. Ghândhèng duwâ' terros. Kaulâ cè' pèra' katona ghândhèng ka sè Garbâto. Ternyata Garbâto, oh, Pak Jais aobâ bâkto. Pojhur bhendher ka longkon manding nyorot ka budi. Bilâ Pak Jais nyorot bhendher ka manding polè, pagghun usaha ghândhèng ta' bisa. Dhâddhi, taon dâteng, Pak Onjhâng mangkèn, Bu. Insyaallah luas. Siap. Pon nèka. Pan poligami ghun mangkèn. Ta' bisa. Ghi' bâdâ ghun sè ngodâ sè towa ngolok. Allahumma shalli ala Muhammad. Termasuk Banjari cè' jhudhuna bân kaulâ, ri'-bâri' neng kassa' neng Ustaz Yunus, rassa ta' ngèrèng. Neng-enneng è dhisa kaulâ, ghighing, kèng ta' kacoppo'. Palèng sengka dâ' sè cabisè. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah pangajiân sami muljâ'aghi Allah. Nabi padâ alongghu kabbhi neng è mimbar paimaman bâng-sèbâng. Wa yabqa mimbari, bân kèng ghun tang korsè sè ta' ètoju' engko'. Engko' neng-enneng kuntu qaiman baina yaday Rabbi muntasiba, engko' dek-maddek neng ajunanna Allah Ta'ala manjheng ko'. Ta' toju' mara Muhammad, neng-enneng ko'. Toju' ko', neng-enneng ko'. Akhèrra Allah pas adhâbu, "Madza turidu an asna'a bi ummatika ya Muhammad?" Bâ'na arapa Muhammad ma' pas ta' toju'? Apa sè èkaberrâ' bâ'na Muhammad ma' bâ'na ta' alongghu kèya? Bâ'na kèng emba bân apa? Neng-enneng Kanjeng Nabi pagghun Allah Ta'ala masa' ta' paham. Neng-enneng pagghun dâ' remma bâ'na? Neng-enneng ko' ta' ca-caca, muntasiba, neng-enneng meddhek engko'. Akhèr Allah pas adhâbu polè, "Madza turidu an asna'a bi ummatika ya Muhammad?" Kèng apa Muhammad bâ'na sè èpessena ka engko' tentang ommatta? Ommatta bâ'na èpatoro'a ka engko' è bâdâ remma? Mara mon urusan ommatta bâ'na, karè ngoca' ka engko', engko' siap apa sè èkasokaè bân Muhammad èko. Alhamdulillah. Dhâddhi Nabi Muhammad èmanja bi' Allah. Pon ta' dâlem, ghi Allah Ta'ala ngartè, "Lu Muhammad kèng emba ka ommatta padâ." Akhèr Allah pas adhâbu, "Mara, mara dâ' remma bâ'na sè èpètang engko', ommatta bâ'na è bâdâ remma engko' mara. Mara jhân bâ'na." Kanjeng Nabi neng-enneng, "Mator, Ghustè, jhâ'." "Iyâ, mara dâ' remma. Abdhina toro' on-nyo'ona sakonè' tentang ommat abdhina. Apa sè èpènta bâ'na?" "Sèttong namong." "Ponapa?" "Ajjil hisabahu." Bhunten abdhina namong nyo'on ommat abdhina dhuli urusaghi, dhuli tèmbhângaghi amalla ma' pas dhuli paghi. Ommat abdhina sè rajâ dhusa, ommat abdhina sè bânnya' aghibâ kalèro dâ' ka ajunan, durhaka dâ' ka ajunan, abdhina pola bârâ' dhâri ajunan, abdhina toro' aparèng syafaat. Manabi ta' dhuli urusi, abdhina kan ta' bisa aparèng syafaat, karna ommat abdhina ghi' ta' ètèmbhâng amalla, wah. Dhâddhi sè èso'on Kanjeng Nabi dhuli hesab pèra' to. Panjhennengngan pernah perpanjang SIM Sumenep ghi, Pak, sebagian, atabâ sepeda. Panèka biyasana ghi' ngallè kassa', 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 antri sala, antri, Pak. Padahal ruangan ber-AC kèng ta' pernah. Bilâ ko' sèyo, lo' ko' matana mapanggil ko'. È lowar ngantos binèna lo' panggil-panggil, tebâ kancana. È dâlem ta' kaurus. Nèka pon sossa kadâ', ponapana polè, Pak. Neng è ajunan Allah Ta'ala paghi' mon ta' dhuli hisab. Mangka Nabi sè èso'on, "Ajjil hisabahum," ta' langkong, Ghustè, ajunan èso'on kasokana kaangghuy dhuli ommat abdhina pondhut kadâ'. Hesabanèpon sopajâ abdhina bisa abhilâ ka'dimma ommat abdhina sè duka, sè dukana ajunan, sè durhaka dâ' ka ajunan, wah. Ter-menter termasuk ommat Nabi Muhammad sè èpasalamet. Amin. Allahumma amin. Hadirin sami muljâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra can Kanjeng Nabi, "Fayud'a bihim." È bâkto ko' mator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èso'on ka Allah kaangghuy dhuli èurusi ommat abdhina Ghustè, "Fayud'a bihim," tang ommat pas èpanggil bi' Allah Ta'ala. "Mayu, mayu. Ya, ya, bâdâ permohonan, bâdâ permintaan dâri Nabina bâ'na. Mara, ommat Muhammad kabbhi sè apangrasa ommat Muhammad mara nyandher kabbhi." Akhirnya pangajiân èhisab, pas èterro ghilir, Kanjeng Nabi pas aparèng syafaat ka cem-macem ommatta Kanjeng Nabi sè dhusa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ter-menter salamet. Amin. Nabi pas adhâbu, "Faminhum man yadkhulul jannata bi rahmatihi." Tang ommat ranking pertama paghi' bhâkal maso' ka sowarghâ bi rahmati, kalabân kabellasânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' parlo ka syafaat Nabi, karna bellâs Allah Ta'ala atèngghi bân ka ponapa? Syafaat bân pertolongan Kanjeng Nabi. Maso' sè taoladan ta' osa tolong Kanjeng Nabi, karna Allah Ta'ala pon bellâs dâ' orèng panèka. Alhamdulillah. Maso' kaulâ ajunan sadhâjâ, payakin ka Allah Ta'ala, pokok jhâ' ujung ka Allah. Molodhân mè' ta' mendhâng, mon pas ghun molodhân nyambuwâghi, mon ta' bisa ngèrèng lalampana Kanjeng Nabi, kong-langkong solat, pasa, hajji, mon kellar, azakat, maca syahadat rèng dâ' bhândhâna. Adâ' ghâmpang kellar molod orèng, sè ta' patè kellar molod rèya, Pak. Bu, mon pas nyambelli embi' duwâ'ân, 1,5 juta anta' 3 juta. Iko embi'in jârèya, Pak. Laèn palapan, palapan 1 juta. Adhu. Pala, ta' bângon ko' jârèya. Tèghâl sè nya'-bânnya', Pak. Mon buwâ-buwâ'ân tèghâl, mangkè ta' bânnya'. Cem-macem sè sapolo napa. Ta' osa bânnya' nganèka, mon kaulâ, mon pamènta, sè ta' lo' padâ mangkè sapolo. Ampon sapolona kaulâ, na. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon sè laèn tèghâl ngalaè, pemo pajhâu. Tèghâl kaulâ bânnè ta' sason mon ghun sapolo. Kaghun mèreng sadhâjâ, mon ghun sapolo ngangghuy son. Ta' tunggu-tunggu pakarcèsan è pasar Buto, bro. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah pangajiân samè moljâ'aghi Allah, engko' terros aberri' syafaat ka tang ommat. Sampè' engko' ollè daftar orèng sè jhâ' eccap maso' naraka ta' nèng-onèng polè. Adâ' Muhammad ommat abâ'na, can malaèkat sobung Kanjeng Nabi. Tadâ' Nabi Muhammad, dhâbuna malaèkat, ommatta sampèyan sè ta' salamet. Sadhâjâ pon orèng syafaat. Ka'dinto orèng-orèng sè ta' nèng tabâr polè, ampon tadâ' lobiyân ka'dinto, èkowa. Ampon ta' osa syafaat polè, tadâ' ampon. Tadâ' ommat ajunan sè èdukana Allah, ampon. Sadhâjâ èpasalamet ghârâ-ghârâ ajunan, èkowa. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi pagghun mandhi parmohonna. Lambâ' Kanjeng Nabi pernah adu'aaghi Anas bin Malik. Anas bin Malik panèka sahabat Ansor, maso' dâlem molaè omor 7 taon sampè' omor 17 taon Nabi sèdhâ. Nabi èangkat dhâddhi nabi omor sa 40. 13 taon neng è Mekkah, 10 taon neng Madinah. Nabi sèdhâ omor 63 taon, lahir Senin, sèdhâna Senin. Sè èutus arè Senin, hijrah mangkat ka Madinah arè Senin, tandu ka Madinah arè Senin. Bânnya' Seninna. Mangkana bâdâ sèttong kètab nyamana As-Sab'iyah, kètab nerrangaghi tentang kejadian unik, antik, dan sangat luar biasa selama seminggu, Ahad, Senin, Selasa, Rebu, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad. Ma' bâllung arè. Ma' seminggu bâllung arè. Pokok pon seminggu. Arè pagghun bi-lebbi sèttong bito, Pak. Kètab nyamana As-Sab'iyah karangan Imam Al-Hamdani, pèngghir sèttong kètab Al-Majalisus Saniyah karangan Imam Al-Fasyani. Nèka kasus Senin, Senin, kabbhi sè Ahad, Ahad, sampè' Nabi Adam sè akabin jhâ' arè napa ghuru bâdâ. Ghuru pernah parok lambâ' neng pesantren ghuru, neng bâjâ. Biyasa mokka' pertanyaan ghulâ. Bebas pertanyaan, bebas, pokok bânnè umum jhâ' ghulâ. Nabi Adam arè ponapa sè anikah? Apa hatanya Nabi Adam jhâ' rè juju tang juju. Ghulâ sarè mutlak kadâ' jâ. Bân mènta kètab, apa mènta keterangan langsung jhâ' ghulâ. Jhâ' ghulâ. Dhigghâl keterangan langsung, ya, Pak. Lah, nèka neng kètab As-Sab'iyah bâdâ, Pak, tentang arè pernikahan Nabi Adam panèka. Èterrangaghi bâllina pasèra, saksèna pasèra, ghenna'. Sè dhâ'âr buru jhâ' napa ghenna'. Jhâghâna, Pak. Enggak pati selesai, ghi mon tekar dhâ'ârna ghânèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâr-mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Anas bin Malik lambâ' pernah èdu'aaghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi adhâbu, "È Anas bin Malik, mara, Cong, bâ'na èdu'aaghi ka Allah engko', Cong." Amin, Kanjeng Nabi. Ponapa? Mara èdu'aaghi tello' engko' bâ'na. Amin, iyâ, mabhâjâng, èngghi. Sè partama, bâ'na èdu'aaghi ka Allah engko', mandhâr bânnya' ana'. Amin. Alhamdulillah, ya. Alhamdulillah, Kanjeng Nabi lambâ' ghi' tadâ' kabhi, wa, Pak. Sè mon satèya dua anak, cukup dua anak ètolès neng tol-tol, wa. Èsoro cèthak aja, kan. Nabi, bapakna Nabi nèka bânnya', kèng jhâ' ma' bânnya' ana', apa dâ' duwâ' cokop, ya. Orèng sè tabâtèr. Kaulâ heran kaulâ ajunan sadhâjâ, pottrana duwâ', tello', akabin, tako' bânnya' ana', tako' laèr, ternyata tako' ta' kaya. Èmo, Pak. Coba mano' keddhi' onèng sampèyan, Pak. Sè ghun pol-empolan rowa, Pak. Adâ' kabhi, Pak. Mara bâdâ anu noro' suntikan. È dimma? Kènè' no' keddhi' tapè burun la-apalana tatello'. Bisa mon sè merdhi la lèma' bahkan nem-ennem. Ma' onèng, kaulâ lambâ' tokang aburu è keddhi'. Lambâ' naè' ka nang-pènang, luar biasa nunggu lambâ'. Pèpètto' sè makanè kaduwâ. Ta' andi' pèkkèran padâ bân kaulâ ajunan sadhâjâ. Ternyata kaulâ ngabâssaghi keddhi', burun sè cè' bânnya'an rèng towana duwâ', nè'-kènè' polè, kaulâ ta' mangghi keddhi' matè kalaparan, rèng towana korbhina bingong nyarè pèssè, bahkan tadâ' keddhi' marantau sampè' ka Sorbhâjâ. Bâdâ, mara. Bâdâ keddhi' ajâgâ bârung neng Sorbhâjâ, ana'na toko lapar, pa' ènto'. Bâdâ tadâ'? Tapè mon ècapo' rèng dinna' rè kana' ghun duwâ' ana'na bingong, mon ghun sennep ta' nemmo pèssè, jâ. Entar dâ' emma' bahkan ka Malaysia. Bâdâ. Terros? Èngghi. Iyâ, mayu, kita ro ngoncong, kita ro nyabis. Ampon, dah. Allahumma shalli Muhammad. Jhâ' mosowan, Pak. Arè ghâjâ, Pak. Ta' mengkè jhâ' mon, Pak. Iyâ, sakola pastè ngoso'. Ta' lem maso' pangajaran, jhâ'. Allahumma shalli Muhammad. Jhâ' pangajiân sami èmoljâ'aghi Allah, abâli ka mano'. Anas bin Malik èduwâ'aghi, cong, bân èduwâ'aghi ka Allah, ènyo'onaghi ka Allah, ta' bân mandhâr bânnya' ana'. Amin. Apal-pal sè amin, kan cè' parlona. Anas bin Malik acarèta, "Alhamdulillah, engko' ghi' odi' tong-bitong dhi' ana' bân kompoy lebbi 100.000." 100 bânnè sabismènè, lebbi 100 tuh nèka. Dhi' duwâ' bisa tatello' mon bân bu'-embu'. Orèng kanto pas ngoca' mècèrèt palèng. Jhâ' pangajiân, tapè kaulâ ajunan sadhâjâ kadhâng kabâtèr. Apa pas èpakanna'aghi, yâ, jhâ' rèng bân arè asal ngoca', mangkana mon na'-kana' satilin bellin jhâ' nerrang malolo, loko lem-lem malolo. Kana' ka mano'. No' keddhi' nè'-kènè' apol-empolan, burun ghâ-nem-ennem, adâ' keddhi' marantau ka Malaysia. Adâ' keddhi' nyèmpen kakanan ta' bâdâ, sè kè sompa dhibi' yang ka binèna. Mayu ngarbut bân sabungka, ghântong neng è lèbunna, ghulâ-ghulâ nyaghun nyaman nyegghâ bâdâ. Adâ', Pa', mangkat, kennyang molè, lapar mangkat polè, kennyang molè polè. Tapè capo' rèng èndhâkè, èndhâkè kan tuh. Rèng èndhâkè sampèyan jhurung èpossa'è kalabân jhâghung ollè 120 sak. Sataon tako' ta' ngakan, ollè 3 bulân ghemmet kabbhi. Èjhuwâl. Lapar polè. Heran. Adâ' keddhi' mano' sè laèn, rèng maurip ta' molè tadâ'. Dhâddhi adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lambâ' sè molè mano' keddhi'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tèdung lo. Ah, jhâ' orèng èndhâk, kèra sombong kok. Mongkong kol 12, adâ' ta' adâ' nèsa ghi. Ta' adâ' nèsa ghi. Tapè la ko' èmo'. Ana' neng tello'an. Bilâ keddhi'. Ana' ghân sajâgât. Buru. Roma èdina'aghi mon keddhi' nèka, mano'. Èdina'aghi adâ' rèya tana diperbaiki, rehab adâ' bilâ marè buru bân bi' korbhina aghâbây roma polè. Mon kanto kan mon tapalang seumur hidup mesti abit ta' kellar, Pak. Èngghi. Bilâ bângon, Pak, mènta sokongan semen mara kè, sokong kè, semen 40 kè. Cana tongan sirtu kè. Mon mano' adâ', dâ' mano' mènta bhântowan ka tatangghâna aghâbây roma. La bhânto ko' satèya. Ta' nyaman rassa mara, tang roma ta' lemmare. Mayu ko' tolong è abângon adâ', Pak. Napa rahasiana? Tawakkal ka mano'. Allah, Nabi adhâbu è dâlem kètab Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah. Karena Sayyid Ahmad Al-Hasyimi, "Lau tawakkaltum 'alallahi haqqa tawakkulihi, la razaqakumullahu mitsla thair taghdu khimasa wa taruhu bitona." Jhâ' sakèng bân kabbhi dhâbuna Kanjeng Nabi ka ommatta, ka para sahabat, ghellem pasra ka Allah Ta'ala masalah rejekkè, maka Allah Ta'ala masthè arejekkè'è bân kabbhi padâ bân Allah arejekkè padâ bân mano'. Dâ'remma mano' ca'na Kanjeng Nabi, taghdu khimasa, mangkat kalowar dâri lebunna kabâdâ'ân lapar, wa taruhu bitona, abâli entar ka bârungnga polè, arokèng la kennyang. Tawakkal, kan adâ' carètana mano' ca'na sè ghellâ', pon asong pakan, pas asadhiyâ èghântong è tè' lebunna, ajâgâ sè lagghuna. Tadâ', kan? Tapè mon kaulâ sè pèkkèr, pèttong toron mon ta' sala, jhâ' dhâddhi pèkkèran, terro ta' èpalapara. Tapè kaadâbân laèn malolo. Anapa? Pasrana ka Allah korang. Pasrana ka Allah korang, bânnya' sè ngambuwâghi lako. Iyâ, mon andi' bârung tatello', jhâ' la 5 jutaan, ko' tatello' ta' 15 juta. Apa engko' sè kapola? Ma' ta' kennyang engko', kok. Tottok, coba banjir, cèthaghi, anyo' lagi. Bânnè ghun bârung, ah. Dhâddhi, jhâ' ngambuwâghi laèn Allah, tapè mon lako wajib. Kèng jhâ' ngambuwâghi lako. Mon lako bisa ètèro, bahkan dhâng-kadhâng orèng nyebbrang ka tasè', nabur jhâring rowa. Orèng nabur ollè, ètarè', ètarè', èsantrè bi' orèng, ghâtè polè tampatta. Bilâ ètabur. Nyatè padâ sakalè. Ta' bisa, Pak. Dhâddhi Allah pagghun ngambuwâghi, kèng lako wajib alako. Ta' ollè kè dhâbu, ta' osa râ-bherrâ' mon lako, sè pentèng èbâdâ. Iyâ, mon kè sè adhâbu. Iyâ, engko' ngoca' dâ' ta' ghi-ghi, iyâ, mon ngabâl kè, yâ. Konjhângan, iyâ, nagala paju. Nagala ta' paju, padâ ngangan, kè, Pak. Maghi Banjari, ku pakèng baju terros, kadhâng bâdâ lalan lagi, yâ. Roko', surya malolo. Nampek, Pak, mon ta' surya, ta' aroko', parapan laèn makè opat. Bârâmma bâcaan sè pentèng ngebbhul. Ngoso' la. Padâ makè kèyaè, Pak. Mon ta' sala, obâ kecap tampar polè, Pak. Abis. Oh, kemana campur bân Magnum dâgâ bârâmma. Kan padâ celleng molos. Sossa mè buru ka Aswad, Pak. Mon ta' ka Hajar Aswad nyaman. Sossa mè buru ka Aswad. Ghâjâ. Dhâddhi mano' èbâs-abâs bi' kaulâ tadâ' ghân adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adâ' mano' ongghuwân adâ' bâri' adâ' klettok-klettok. Ghuru kèng pacara cècèr gitu. Kan ta' ghellem kabbhi nyantos molo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adâ' kabbhi, tèdung kabbhi apolong. Tapè mon orèng, duh, adzan maghrib, adâ' ghi' ta' mandi, aghentang lesso ghi'. Bhâjâng, payu terros yâ, mon ghi' lesso. Bânnè dinna, Pak. Arè carèta arè ka bârâ'. Ka bârâ' rong-èrong, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' tersinggung, Pak. Mon tersinggung berarti apa ngrasa, Pak? Mara pangajiân jhâ' ghun nganggep loco kèyaè, jân. Bârâ' kan con loco. Bânnya' ngonjhâng ka ghun ta' langkong, ghi' bâbâk loco kèyaè, jân. Mata ngonjhâng syukur, jân. Repot. Malah pas rowa nyanyi, ghuru neng lentang. Soro anyanyi, Pak. Bilâ kèyaè anyanyi, ini pesantren anyanyi, ghi, pas apa gigit? Kèyaè anyanyi. Santren anyanyi, ghi, iyâ, pas apa sè duka? Sè mon panjhennengngan, ghi. Kaulâ kan ta' nyanyian, jâ. Bânnè ta' dhâddhi. Kaulâ mungkin ora akademi, sè laèn ta' osa noro', kaulâ mastè juara satu, Pak. Billahi ini, Kak. Nah, mon sè laèn ta' noro', Pak. Mungkin kok kadhibi' ta' neng juara. Mara jâ' pati dasar. Iyâ. Cè' saran, Nabi. Jadi sè laèn ta' osa noro', kok sè laèn juara pertama, mulai dari sè laèn kita ada noro', ghun kadhibi', sapa sè mèlè? Bener, kan? Yâ, ma' pangajiân samè moljâ'aghi Allah, ter-manter salamettâ. Bâ'ân Anas bin Malik èdu'aaghi ka Allah Ta'ala mongko' ter-manter bân dhâddhi rèng bânnya' dhunnyana. Amin. Pènter nampè adu'aaghi, du'aaghi bânnya' ana', dhunnyana bânnya'. Sossa mè' du'aaghi bânnya' ana', ta' du'aaghi laèn. Kerrèng jârèya, Pak. Taro beban jâ' jârèya. Taro beban jâ'. Èngghi Kanjeng Nabi kalangkong. Pas nomer tello'. Bâ'na du'aaghi moko ka Allah, dhâr-mandhâr bâ'na jhâng omor, ya, wah. Amin. Anas bin Malik acarèta, "Alhamdulillah, engko' omor lebbi 100, ghi' sehat." Engko' ana' lebbi 100 ghi' bân kompoy-kompoy bidhâng engko' ghi' bâdâ, wah. Pas engko' neng Madinah termasuk orèng kaya neng Madinah. Artinya engko' termasuk orèng sè kaya neng Madinah, barokah Nabi. Akhirnya bis polè ka Rasulullah, mator polè Kanjeng Nabi san-mèsan èstok, wah. Lha, dâmma polè, wah, korang ghi. Èngghi jârèya tadâ' bânnya'an ghâllu Kanjeng Nabi, tor-mator ka ajunan on-nyo'on. Apa bân sè èpènta? Abdhina terro asareng ajunan paghi' è ajunanna Allah. Oh, ma' jârèya pas acara punca'an, Bong. Abdhina bânnè ta' bhunga ana' bânnya', bânnè ta' bhunga dhunnya bânnya', bânnè ta' bhunga omor bânnya' sampè' dhân kaulâ seppo, bânnè ta' bhunga. Kèng san-mèsan èstok, terro bâdâ polè on-so'on sèttongngaghi. Apa? Abdhina terro asareng ajunan, terro tapangghi ajunan paghi' dhuli kiyamat, ya, Pak. Nabi adhâbu, "Ana fa'ilun." Iyâ la, mara, la can engko' jârèya, Pak. Keterangan neng kètab nyamana Al-Manhalul Latif. Nèka kètab tafsir, ilmu tafsir, mustalah hadis, karangan Sayyid Muhammad Ibnu Alawi Ibnu Abbas Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Akhirnya pangajiân, iyâ, Cong, mongghu jârèya sè èpènta engko' siap, kaangghuy abhâreng bâ'na paghi', bân engko' bhâkal nemmonè paghi' bâ'na neng-enneng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngalèngana Anas bin Malik, apa ghi' masa maposang polè, bâ'na? Apa polè? Bhunten, Kanjeng Nabi, paghi' kan tompa'na orèng sadhunnya, Kanjeng Nabi, pas ka'dimma ghi' paghi' torè. Mon ajunan pata'è paghi' abdhina pas nyarè kellar. Jhâ' neng-enneng è pasar Selasaan bhâi nyarè kanca ta' dhuli temmo. Salèbân mapaghi' sajân orèng saponapa, jân. Oh, mon ghun tempat engko', Cong, sarè neng-enneng è tètè sè èkentheng neng-enneng attas naraka Jahannam. Engko' bâdâ neng jembatan jârèya, jhâ' sè Suramadu neng dâjâna bârâ palèng, Pak. Neng dâjâna rowa, Pak. Jhâ' sakèng Suramadu. Jhâ' ka'dissa' kok, ya. Èngghi. Tapè kèr-pèkkèr can Anas, iyâ, mon ta' lè-ngallè Nabi, mon pas lè-ngallè. Padâ remma engko', ya. Polè Kanjeng Nabi, ya. Manabi tadâ'. Neng-enneng è tètè, Pak. Ka ka'dimma abdhina, ya. Mon tadâ' rè engko' sarè neng panèmbhângan, Cong. Anèka carètana è tètè bâdâ carètana polè, Pak, lanjhâng, Pak. Bâdâ hadis, Pak. Kèng bâkto ta' bisa. Mangkana Pak Jais taon dâteng. Sambung, sambung. Laghuna nyabis polè, Pak. Arè ta' lem teka hajat, ingin hati pokokna. Dâlem acarana. Mara jhâ' teng-ngèteng dâ' bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngadâ' bânnè ta' ngadâ'. Kèng orèng ngadâ' bânnè sè ngadâ', Pak. Ngaku maksud ta'. Parepan paju, Pak, iyâ, parepan ta' paju, padâ, Pak. Padâ tos ngantos dâ' rèng ngonjhâng, Pak, bâdâ ghun tahlilan, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Mah konjhângan rèng matè, Pak, nyossaè kan, Pak. Maca talqin, Pak, ghellâ' maca talqin, ghulâ terjemah ka ca'na Madhurâ. Nangès orèng. Yâ, terjemah ka ca'na, kan onèng, mon bhâsa Arab kan ta' onèng, kan napor. Amonè terjemah ka ca'na Madhurâ kan onèng orèng nèka bâca lafaz terjemah, nangès. Èlèrèk polisi nangès, jhâ' kompoyya dhibi'. Sossa polana nyarè matè polana. Bânnè kèng ngetter polana èterjemah jhâ' bânnè ghi' bâdâ sè ngot-selngotan. Kita onèng napa kèng bilang ta' onèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus selamat. Amin, Allahumma. Manabi ajunan Kanjeng Nabi neng è tètè tadâ', ka'dimma abdhina bhâkal mangghi ajunan Rasulullah. Nabi adhâbu, "Engko' sarè neng panèmbhângan. Engko' ajâgâ'â tang ommat paghi' bilâ tèmbhâng neng è tètè èjâgâ kèya engko' kèng lè-ngallè panèmbhângan èkontrol. Engko' mè' bisa abhilâ ka Allah Ta'ala, abhilâ ka malaèkat engko' tentang ommat sèngko', èko." Sè Kanjeng Nabi, mangkèn Kanjeng Nabi bâdâ polè, can. Dâ' remma. Manabi panèmbhângan tadâ'. Pas ka ka'dimma. Amon tadâ', Cong, mon panèmbhângan engko' sarè neng-enneng è talaga, neng-enneng è tang sombher paghi'. Sè èdhâbuwâghi neng è Barzanji, "Haudhuka shafil Mubarok wirduna yauman nusyur. Sarè dhi' sèngko' nang è tang sombher. Manabi tadâ', enjâ', engko' juta tello' karana engko' paghi'. Mon tadâ' ètètè, sarè neng-enneng è Panèmbhângan, mon è Panèmbhângan tadâ' bân tètè mas, deh, engko' neng-enneng è tang sombher jârèya. Ta' kèra lopot mon sè tello' jâ, pasèkat bân paghi', atanya alamat pasèkowa. Alhamdulillah, ter-mater kaulâ jhâ' sadhâjâ pasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn kol 7 korang 5. Dhâddhi, sapora manabi nèka lanjhâng ghi' carèta nèka, kèng tèghâl urusanna sè ghi' ta' ngonjhâng nèka. Tèghâl maghi bulân Rasol pagghun èbukka', pagghun mon carètana pagghun molod maghi bulân Rasol, ta' ponapa. Hadirin sami muljâ Allah, semoga sadhâjâ pasalametta, tekka hajhât saè dhunnya kong-langkong paghi' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ter-mater taon dâteng tapaghi polè, karna èonjhâng polè sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pas tanya'an polè, ter-mater bisa ngonjhâng polè, mangkè ta' tekka bânnya' padâna nèka. Termasuk Ustaz Hulnas tor sasarengan ghânèka onjhâng. Katon bâghârus ghânèka katon. Cè' man-kamman ampo tapangghi. Siap. Ghulung Banjari lo tapangghi, pan tapangghi tanto èngghi, guys, ka'dissa' èko. Sal Banjari lo tapangghi bhâi. Iki termasuk ka'dinto kèng mangkana jhâu makasan mangkana, tapè karna cocok jâgâna. Èngghi, anu, mon ka ghulâ. Ghi' maghi cocok, sèrèng ta' andi' parlo. Mon jhâ' aja pakai ghun moy-tamoyen. Mon ghun moy-tamoyen, pakai ta' ètabiyan apa, Pak? Allahumma shalli ala Muhammad. Sapanèka, nyo'on sapora, bân nyo'on èdhi, langsunga kalowar kadâ'. Karna tojjhuwân jhâu. Sapanèka, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.